sini district ni secretary borong nang jiten debbarma no bes kanai phaisimo thanglai sini block secretary borong nang susanto debbarma no bes kanai sini bukuk asolota debbarma no kojo bes kanai bagai kisisa sorry karjaka sini district vice president YTF ni nimrewine bore asuk thayani bagai sini gurjungtoli kamiwo ini oro tipra mothani ngoi kaisa panda manjakkha poilana ini o panda ni lokpa haikeba bifangno ani sarikjani khakaham tai khulumung yapharo tai bini singo pandao MDC ADC hapangni tipra mothani sini amtuli gulakatini borong genang honorable MDC sini sar Umasankor nogo ani sarjoni thakaham tei khulumung yapharo tei tini sinoro hanya hai sini nograi phaisa koja simna constituency sini borong genang honorable MDC sar Rabindra nogo ani sarjoni thakaham tei khulumung yapharo tei tini sino pandao sapojak sini state observer borong genang Mr. Buddha tei sini state secretary